The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhula osayang'ana nkhope ndipo sindiyang'ana chipani sindiyang'ana mtundu ine anga ndi Amalawi kuchokera kumsanje pakana kuchitipa komanso Amalawi omwe wena ali maiko akunja ndi amene ndimawalankhulira anthu amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti akafikepo kumene kuli anthuko mu president wawo ndine amene ndimalankhula munthu opanda mantha ndipo sindimanyengerera wina aliyense ndikudziwa kuti audio ya lero iyi enanso ainu zikunyasani koma olozita kunyasani motani ine ndimayima pa chilungamo ndipo sindimanyengerera wina aliyense sindimaopa wina aliyense Malawi munomo muli uchisiru kwambiri umene ukuchitika kumatenga anthu ngati ndizisiru anthu ndi opusa ndiye president wawoyo akaona zangati zimene zoamangolankhulapo moti lero ndilankhula koopsa lero ndilankhula nkhani zikulu ompweteka zimupweteke nkhanizo okondwera akondwere nazo koma ili ndi dziko la democracy tikuyenera kuti tizikhalamo aliyense mwamtendere mosaopsezana kumakhala mwamtendere mu dziko lako aliyense azimva kukoma kuti ali ndi Malawi ali mu dziko lake osamakhala kuti ena ake azioneka ngati ndi Amalawi kwambiri ena osiya Malawi kwambiri mu dziko lake lomweli nkhani zikulu zimene tili nazo lero ndizofuna tichite expose nchitidwe umene uli pa International Airport Kamuzu ya Lilongwe komanso nkhani ina yokhuzana ndi pempho limene likupita ku Malawi Electoral Commission makamaka nchitidwe wozuza anthu umene kuchokera nthawi ya registration pakana kuzafika verification pakana anthu ndikupambita ku training pakana anthu ndikukavota anthu ambiri akuzunzidwa kwambiri ndi bungwe limene lilameki ndipo ine ndiyayimirira Malawi amenewo komanso ndiyalirira alimi makamaka awa amene amalima foja muno Malawi undu uthenga ukulu umene ndakhala nawo lero umene ndabwera nawo lero kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika uko ku dziko lawo komanso Amalawi ndi ayimirire makamaka kwa akulu amene amalitenga dziko lingati mwinanso ndi lawo koma mwina tisanafike kumeneko nangofuna ndikupempheni inu a MCP ndero ndipempha zipani ziwiri MCP komanso chipani cha DPP koma mwina tisanafike kumeneko ndiyambe ndi inu a MCP kunena kuti zisankho ndizija zinachitika zija ndipo mukungoyenera muvomere kuti inuyo anthu inu munalephera ndipo anthu inuyo mukamakonza ziwembu zanu kusafuna kuvomereza ena ndiye kuti mukungofuna kuputapo treason chifukwa kukumamveka manong'onong'o ambiri ngakhale inde mukumamenyana mu state house kumaba zinthu kuma state house kumachita luti ziwani kuti pamene popo mukuputapo milandu munayenera muvomereze kuti inuyo mwalephera ndipo mupite ku drawing board mukaone ngati mungabweresenso mfundo zina zimene Amalawi angakondwere nazo kuti azakusankheni koma mmene ndikuonera ine inu a MCP ngati simuvomereza kuti munalephera ambiri ya inu musazalire kuti mukamamba kumangidwa kumanena kuti ndi witch hunting inu munalephera munthu wanzeru akalephera sukulu kapena mkalasi kapena akalephera mayeso amapita ndikukafufuza zifukwa zimene zampangisa kuti alephere mayeso zimene zampangisa kuti asachite bwino iniyo iyi inali nthawi yonena kuti muyitanizane nonse a MCP mukale pansi muone kuti kodi ndalama zimene taziononga zija mabiliyons aja mwaononga aja kodi amene ajawo anthu sana kusankheni chifukwa chani chifukwa tongati kuli chipani chimene chapanga kampeni 421 whistle stops za president komanso misonkhano yosiyana ndikuonongako kumene koko mabiliyons ena ndalama zimene zaonongedwa kumene koko munatenga mboma momu ndi apa mukulephera kuti ngakhale inu anifi mwalipire anthu anu masalaries chifukwa ngati kuli bungwe limene labaso kwambiri kuno ku Malawi limene laononga ndalama za taxpayers money ndi bungwe la anifi ndipo inu ndikupempheni inu aboma
kunena kuti mupange machawi, mupange audit bungwe limene lilanife, ndipo muamange kwa anthu kumene kuku. Komanso mupange machawi inu aboma, mupite mma state residences kaya kusanjika, kuchikokobe, kunzuzu, kulilongwe, mukaone kumene kumuteteze chifukwa nde kwamba kubedwa. Kuzinthu zikubedwa mma state house mu. Ena kumango segula mazi, kumasiya mazi matoileti, mabafa, ati kupsha ntima kuti ati alepera. Izizi zikuchitika ndithu chifukwa cha umoyo ozitenga kuti inuyo ndinu anthu opambana mukaona ngati simulephera. Koma nde mwanyatu chifukwa pakali panotu nde munaonongatu makobiri. Munaguliratu njinga zambirimbiri 2000 zokuti ati president ana akamapita kolumbirisidwa ati njingazo ati zizaende pa ndipiti. Koma tundiye kunali kugula tu matraki ya zansalu, kugula matraki ya t-shirt, kugula matraki ya mabaleta, zipewa, makarapeti nkati ochokera ku South Africa, billions. Si mamuzi wa Malawi. Ndiye Malawi mamuzi wa Sopano. Sopano izi mukupanga za ziwembu zokuti ati kamukonze ziwembu kubweresa anthu ena ochokera kunja ati azampweteke Peter Mutharika imene timaicha kuti ali nyodo zakuvutani kwambiri. Inu ndinu zisiru kwambiri a MCP, anthu okupha inu. Mukaona ngati Malawi ndi anthu osewera nawo. Malawi akakwiya kamozi ndi kamozi basi. So muchivomereze padakali panopa, ngati simuvomereza kuti inuyo siku limene lijalo munang'ambidwa, munatibulidwa ndi tsunami. Ngati simuvomereza zimezi mwamba kuziombera, mwamba kumazimangirira, koma muchivomereze kuti inuyo zisankho zijazo zinakuvutani, ndipo munapanga zinthu za uchisiru, ndipo Amalawi sana kufuneni, ndipo ngati kuli chipani chimene chaba ndalama koopsa muno Malawi ndi cha MCP, asogoleri ena ayamba kuthawa. Ndi zizindikiro zonena kuti Amalawi anakwiya nanu kwambiri. Ziko limene kunalibeko mafuta lero anthu amba kutira mafuta. Ziko limene anthu amalephera kuti akagule chimanga, lero chimanga chayamba kusika. Ndipo chimanga chasika to anthu amba kumagula ujene ka kg kawo ndikukaphika ndi ana ndikumadya. Kukagaisa ndikuphika ndi ana ndikudya. Pomwe nthawi ya MCP zinali zovuta. Iyi ndetivomereze kunena kuti alimi ambiri amene analima chimanga chawo atagula fertilizer wodula amene adandaula. Koma tikayang'ana bigger picture, munthu wanzeru olo driver akamayendesa galimoto amalolera amuphe munthu atanyamula anthu ambiri kuti aseve. Basi kamayenda imanyamula anthu ambiri. Ukapita ku defensive driving amakuuza kunena kuti muombeni ameneyo mumuphe kusiyana kuti muphe anthu ambiri. Apapa scenario ya chimanga muno Malawi ati alire kwambiri ndi alimi amene analima chimangacho ndi fertilizer wodulayo amene ajawo alira. Koma tikayang'ana anthu mene alili muno Malawi anthu osauka, kuli bwino ti athokoze amene asisa chimangawo. Apita Mutharika ziko lanu, government yanu yasisa chimanga. Mupitirize so zimene zinthu zina ndi zina za zing'ono, ma basic needs, zinthu zikudula kwambiri. Anthu amene wawandi zisiru anafika saizi yotenga fete ujeni uyu forex ndikumagulisa iwo. Forex ku banki ndikumakhala kulibe, koma ndituma minister kumagulisa forex. President ndikumagulisa forex. Ndalama za kunja ndelero mwayaluka, ndiye apate mukukonza ziwembu ndikumatenga anthu zigawenga kumasiya kumunda kwanu kunchinji uku. Kwa nkanda ati ncholinga kuti ati mupange ziwembu zomupweteka Peter Mutharika. Imene ni mistake mungoputapo treason chabe. Anthu anzeru tikunena pano mu MCP mo anachivomereza kuti apapata amenyedwa. Ulamuliro uja unali wankhaza uja watha. Zijamuka nyada kumakwera magali moto ma TX zimeja zatha. Ndipo wanzeru wakabweza gali motoyo. Koma amene alibe nzeru ndi amene ali busy pakali pano kumasintha manamba plate, kumasintha ma chance number, ncholinga kuti ati gali moto ikhale yache. Ukamangidwa usalire. Anthu ena amene ndikufuna kuti ndi alangize mama uno ndi ma officials aku DPP amene sopano mukufuna muononge zina la president. Ndi apa mwanyamuka sopano ndikumaka opseza ACB. Kunena kuti inu munandiranda ine magali moto wanga, inuyo munandiranda ine malo. Ndikuuze ni inu a DPP akulu a DPP.
mukuyenera musamale kwambiri. Pamene mwatenga boma ili sizi kusonyeza kuti ati iniyo ndiye ndinu ma champions. Ndikuyamba sono uje ni chikhalidwe chofuna kumaononga zina la DPP. Tairo inali yokunena kuti muthokoze Mulungu komanso mumwathokoze Amalawi. Komanso mukhale pansi muchite recollect kunena kuti kodi chimene chinapangisa kuti DPP ituluke mboma ndi chani. Zimene zijazo sizikuyenera kuti zibwerereso iya. Amalawi ili pakali pano anachenjera. Sopano ndipofunikira kuti inu a DPP musamale kwambiri. Kodi zimene zizi mukupanga zikumapita ku ACB. Ndikumaka opsheza ACB. Maoffices zao ACB yo ndikumathawira mu toilet. Kukuthawa inuyo mutabweranso kumene kujo ndizikwanjezano. Kumanena kuti agalu ino paja munandilanda zinthu. Agalu ino mukaona ngati chani boma talitenga ndiye kuti aliyesana atazipanga zimenezo m'Malawi munotu zinthu siziyendamo. Ine ndamangidwa mwina kopambana ka 17 koma mukapita ku area sate kumumva kuti Kalindo amabwera kuno kumacheza ndi anthu. Kodi ine nati ndizipita ku polisi mundu kumaka atukwana a polisi ndiye kuti zigwira, ndiye kuti tikuononga zina landa, ndikuononga zina langa. So you must lower the temperature kuteko kuti mwayamba mwadunyu. Andi izizi zimanena kuti ife ana adadi aliyesedo ni mwana wa adadi, ndipo mukanene kuti ni mwana wa adadi abambo anu ndi amenewo, bambo anu ndi Mutalika. Mukanene kuti ife ana adadi bambo anu ndi Mutalika. Inu muli ndi abambo anu munayenera muzasangalira abambo anu osakhala kumaopseza anthu chifukwa chonena kuti ati ino ati khandi mwatenga boma umene nde uchisiru apangisa kuti MCP atulukewo. Ndipo ndikupempheni inuyo anyamata awa amachedwa a DPP makadeti mutengerepo phunziro osamagwirisidwa ntchito ndi andale mwaona anzanu aja ankanyada aja anathawatu amene akaphera anthu alimo muno, amene akapangira nkhazawo alimo muno ndi azikazawo akudyamo muno mu ufulu, koma ambiri ajatu athawa. Aja mungatumidwa kuchikangawa kuti muzika mupha Saulo Chilima, munamupha Saulo Chilima ana agalu a satana inu. Lero tu mwathawa tu sopano koma musakidwatu. Ndipo ngati a DPP sapanga investigation ya Chilima kuno kukhala mademo kumalawi kuno kochita force boma kuti achite commission of inquiry ya special ya Chilima ndi anthu ajawo 8. Uchisiru umene usazachitikeso kuno kumalawi ya imene jaikhale imfa yomaliza yoyamba ndi yomaliza kumapha anthu in that way. And izizi zisazachitikeso ya. So chitidwe umene uwa kupanga officials ena a DPP omafuna kuti aziopseza anthu mtauni mu kumaopseza polisi kumaopseza ACB. That is uncalled for. And mukungoona ngapo zina la president wanuyo. Nkhani zikulu zimene ndabwera nazo lero ndi nkhani za mchitidwe wa human trafficking komanso mchitidwe ozembesa katundu smuggling pa Kamuzu International Airport. Unchitidwe onyasa kwambiri umene ukuchitika ndi akuluakulu a polisi komanso akuluakulu oona za ndege komanso ena akuluakulu akunja amene akumachita connive ndi anthu apa airport, kuchita connive ndi anthu aku area sate, kuchita connive ndi anyake oyendesa ndege aku Ethiopia, ndikumaloesa munomwe ma Ethiopians ndi ma Bangladesh, kukhala ngati ndi ziko limene mulibemo security, kumalandira ndalama, kumachita simago katundu. Zimene zikuchitika pa Kamuzu International Airport ndipo ni mchitidwe omvesa chisoni kwambiri. Mchitidwe umene unayamba mu nthawi imene jamu ulamuliro onunkha kwambiri wa MCP, ndipo izi zikuchitikabe ndi cholinga kuti ati aononge boma la Mutalika, kunena kuti boma la Mutalika sili kuchitapo kanthu. Kodi tu mmaboda mukuchitikaso tu zambiri kupatula ku airport iko. Komano mchitidwe umene ni mchitidwe woopsa, mchitidwe oinunkha umene ukhonza kubweresa nkhondo muno m'Malawi. Zigawenga zikhoza kulowa munomo m'Malawi chifukwa cha anthu ochepa chabe amene akupanga za uchisiru ncholinga kuti azilemera. So nafuna inuyo a DPP muthamangeso mupite mukaone ku Kamuzu International Airport kuli mchitidwe not only leso Kamuzu ngakhale kuchireka kuli mchitidwe onyasa kwambiri, ngakhale ababa panzuzu ababa manendo kuti pali airport pa kumene kuso anthu akumasikira ko ndege ndikumapanga mchitidwe onyasa kwambiri wa human trafficking komanso ku smuggling kuzembesa katundu, mankhwala ozunguza bongo,
chamba nkati even olokumwanza uku kukuchitidwa mchitidwe onyasa kwambiri akuluakulu andale ndi amene akumapanga kwambiri fyero mchitidwe umenewu koma osawagwira ndi kuamanga kukhala kuti ni munthu osauka nthawi zino mutaamanga kale so maofficials akuluakulu maina tili nawo aku area sate apolisi aku civil aviation komanso akuluakulu a ndege za Ethiopian mukumatenga Bangladeshi kumawazembesa kukhala ngati Malawi ndikofikira kuti azikapita maiko ena mutalandira ndalama. Iziso zikuchitika ndi apolisi tinalengeza kale paja last month zikuchitika madera ngati ku Phalombe, ku Mulanje, ku Nchinji, ku Karonga, kuli human trafficking, ku Nsanje mukumabwera anthu muno mosaziwika bwino koma muziwe kuti siku lina muzapesa nazo ana, siku lina muzaononga ziko lanu. Nkhani ina imene tabwera nayo pano ndi madandaulo amene achokera kwa maziphunzisi apolisi amene agwira ntchito pakana macleric ma OP presiding officers ndi macleric akumeki amene agwira ntchito yotamandika kwambiri koma pakana lero ndalama zawo sanalandire. Ndikumafunsa kuti kodi inu ameki vuto lanu ndi chani? Anthu munatenga kuti akugwirireni ntchito, akugwirirani ntchito yotamandika kuchokera nthawi ija ya registration, verification pakana ma training onse anthu avutika agwirisa ntchito ndalama zawo ndipo anthu akagona pa mphepo agona masiku opanda chakudya enanso anthu amene munachita hayala magali moto awo kuti anyamule ma ballot papers pakana lero anthu osaja simunapase ndalama. Anti simukudziwa kuti pamene popo mukuononga integrity yanu mutayendesa zisankho mwabwinobwino koma lero limukuzuza anthu. Zimene zizi anthu ambiri akudandaula akumayimba amafoni kwa president wawo kukudandaula ni inuyo akumeki chitidwe umene mukupanga wowazuza anthu. Zimene zisizi kukhala bwino iyani. Anthu ena amene ndikufuna kualirira lero nawalirirapo koma ndikupitirizabe chifukwa amafoni akubwera ambiri. Ndi alimi afoja amene foja wawo pakana lero sanagudwe ndipo ena amene foja wawo anagudwa pakana lero sakulandira ndalama kuteroko kafukufuku ali nkati ndipo ife tampanga kafukufukuyo paperetezeka kuti makampani ambiri amene amagula foja anabwerekedwa ndalama ndi MCP kwauza kuti atifuna tipangire kaye kampeni tizakubwezerani ndalama. Pajatu anali pa programu yowinaso ndi pajama nena kuti ogwira ntchito kunokima ndizakuchosani ntchito ndikawina. Wawere toliro wawere kagazile kaje amagalize ngati waje choncho makampani amene amagula foja anatengedwa ndalama ndi MCP akuluakulu a MCP kuti tizakubwezerani. Lero foja uja ndi amene alimi agulisa koma akulephera kuti alandire ndalama zawo. Ena akulephera kugulisa fojayo ali mabero m'manyumba mwawo ma warehouse yawo. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho mukuyenera kuti inu pamene mwatenga boma limene mwalitenga ni mavutuli mukuyenera kuti mukhale ni machawi muyang'ane ma sectors amene watane nawa. Muyang'ane za ku Kamuzu International Airport, muyang'ane za kumeki, muyang'ane za alimi amene akuzunzika muno Malawi. Tikuthokozeni kuti chimanga chasika komanso forex yasika koma muli ndi zambiri. Komanso muchite check mu DPP mwanumo muli ma individuals ena anthu ofoira kwambiri amene akufuna sipano kuti ayambe mchitidwe onyasa kwambiri, mchitidwe wa makadeti omanena kuti ife ana adadi. Muyambe kupyangira zinthu, muyambe kuwasiya anzanu miseche nkati muzimenyana. Anthu inu alomwe ndi anthu amozi koma ayi mukufuna muzibweresa zomwe zija zosankhana mitundu zomafuna kuti anthu ena achazikhala pamwamba kuposa anzawo. Kwazunzikatu maziphunzisi, kwazunzikatu apolisi, kwazunzikatu ma individuals muzina la nani, muzina la DPP. Musayambe ayi mumutenge wina aliyese on board. Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.